Құрметті алматылықтар мен қала қонақтары, сіздерді Алматы қол бірегей банкет залына шақырамыз. Қаланың қақ ортасында орналасқан бұл мекеме 55 жылдан бері өз маңыздылығын жоғалтпай келеді. Премиум санатындағы жап-жаңа салтанатты банкет залы 100 адамнан бастап 500 адамға дейін қызмет көрсетеді. Мейрамхана еуропалық және ұлттық тағамдар шебер үйлескен өте бай ас мәзірін ұсынады. Кез келген қалтаға лайықталған демократиялық бағаларда осында.